Saya Khalid. Kali ini saya akan bagikan tutorial cara ngupgrade RAM di Lenovo G4045. Sebelumnya RAM masih terdeteksi 4 GB. Kita akan ngupgrade-nya menjadi 8 GB. Buka baut yang ada di bawah. Buka casing. Di sini Lenovo ini menggunakan RAM DDR3. Pasang, tekan hingga tidak goyang lagi. Jika sudah, tutup kembali. Nah, di sini RAM sudah terupgrade menjadi 8 GB. Itulah cara upgrade RAM di laptop Lenovo G4045. Semoga di tutorial kali ini bermanfaat buat kalian. Terima kasih.